Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, enggo isikapken kami kerna suplemen bahan Pekan Doa i bas wari si peduaken. Renungenta 1 Samuel 14 ayat 47 seh ku bas ayat 52, banci kari sioge bas inganta sada persada. Tema si enggo isikapken, jabu si tutus ngelai. Kekelengen ni Tuhan, adina sinehen kerna temanta enda, e me kap jabu si tutus ngelai, banci siidah arah renungenta, kerna uga i jenda i bas masa kepemimpinen Raja Saul, makana dukungen keluarga i bas ia melayani, enda erbahanca Saul tetap semangat guna ndahiken dahin pemerentahenna. Janah rakyat pe meriah kal ukurna erkiteken keluarga pemimpinna enda banci jadi usihen i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi dukungen keluarga e, enda tuhu-tuhu erbahanca Saul tetap semangat ndahiken dahin pemerentahenna. Enda pe ningetkenca man banta makana selaku serayan Tuhan, baik pandita, pertua diaken, bage pe man banta, ya, pengurus kategorial. Ketika Tuhan sudah memilih kita menjadi seorang pelayan, enda sangat penting kal dukungen i bas anggota jabu nari. Sebabna adina pasangenta la mendukung, keluarga la mendukung, uga ninta banci maksimal kita i bas pelayanenta. Kita erlajar arah Saul i jenda, ia sebagai seorang raja, dia itu memang benar-benar mendapatkan dukungan dari anggota jabuna nari. Jadi, kita pe i tengah-tengah pelayanenta, uga makana banci jabunta e jadi jabu si tutus ngelai, enda kepeken harus lit dukungen i bas keluarga nari. La saja kita selaku hamba Tuhan, pandita, pertua diaken, pengurus kategorial harus lit dukungen i bas jabu nari. Termasuk pe anggota perpulungen. Adi labo lit dukungen i bas suami, istri, atau anak-anak, bagaimana kita bisa melayani lewat keluarga kita? Jadi jabu si tutus ngelai nini enda harus kepeken saling mendukung sada ras si debanna i tengah-tengah keluarganta. Jadi, adina i tengah jabu mungkin bapa selaku pelayan Tuhan, ya mari dukung. Selaku nande ras anak-anak, ya mendukung pelayanan bapa. Adi nande kin si melayani Tuhan, dukung. Apakah sebagai pandita, pertua diaken, pengurus kategorial, bahkan sebagai jemaat pun begitu. Kita harus saling mendukung. Ertina ersada arih min kita i bas ndahiken dahin Tuhan e. Seh waktuna PJJ, radu ras kita PJJ. Seh waktuna PA kategorial, mari kita ikut mat bagin. Moria lawes ku Moria, Mamre lawes ku Mamre, Permata ku Permata, KKR ku KKR. Bage me kira-kira, Saitun ku Saitun. Janah seh wari Minggu, radu ras ka kita ersembah ku gereja. Mamre, Moria ras anak-anak, mari radu ras kita ersembah ku rumah Tuhan, kita datang ke rumah Tuhan, kita datang ke gereja, kita bersekutu dengan saudara-saudara seiman kita. E maka temata enda jabu si tutus ngelai, mungkin ini bisa menjadi bahan koreksi bagi kita, ya. Apakah jabuta enggo jadi jabu si tutus ngelai? La saja enda itujuken nandangi keluarga hamba Tuhan, tapi kepada jemaat juga. Sue ras tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, maka jemaat e pe min mari kerinana kita, jadiken jabunta enda jadi jabu si tutus ngelai. Ngelai enda, melayani enda bukan hanya berkhotbah, bukan hanya membawa kesimpulan i bas PJJ, persekutuan kategorial, tapi lewat talenta kita, lewat hidup kita, lewat waktu kita, lewat apa yang kita miliki, mari dage kita ngelai kita. Mari dage tutus kita i bas ngelai e bage. Tutus kita melayani e. Mungkin kita tidak memiliki waktu nilah ninta untuk melayani me bage, tapi kita bisa mendukung lewat dana untuk mendukung pelayanan-pelayanan yang ada. Adi lit kin talenta i bas kita, mungkin sebagai song leader, pemusik, mari kita melayani lewat talenta kita. Mungkin kita memiliki talenta kita i bas tim verifikasi. Mari kita berikan talenta kita itu untuk melakukan verifikasi keuangan i tengah-tengah gerejanta. Jadi, belajarlah kita seperti Saul. Saul ini memang dia didukung oleh keluarganya i bas masa kepemimpinenna, i bas masa pemerintahenna. Sehingga Saul ini, Ya, bisa dia adi sioge kari pe i bas bahan renungenta enda, ya, banyak bangsa-bangsa yang dia kalahkan. Bage pe ya, aminna gia lalap ia melakukan peperangan-peperangan, ya, tapi dia mendapatkan kemenangan erkiteken lit dukungen i bas keluarga. Dukungen enda banci saja doa, motivasi, semangat, me bage. Jadi kita pe i tengah-tengah jabu ya, biarlah kita saling mendukung satu dengan yang lainnya, i bas kita melayani lewat talenta kita. Lewat kai si lit bas kita, mari kita saling mendukung sada si debanna. Jadi gelah jabuta enda jadi jabu si tutus i bas ngelai. Ersada arih, nande ras bapa. Jadi e imulai i bas jabuta nari, uga kita i bas jabu. Lit nge waktuta sekali lah gia sada wari ras-ras kita ertoto, entah doa mau tidur, doa pagi, atau doa makan. Mungkin kita sibuk bekerja, entah pagi, siang, nggak bisa ketemu, atau malam, ataukah doa tidur bisa bersama-sama, ataukah ada waktu yang khusus kita lakukan untuk berdoa bersama dengan keluarga kita. Jadi, ope kita keluar dari keluarga kita untuk melayani, Jadi jabu si tutus ngelai sebelum keluar dari keluarga kita. Di keluarga kita itu dulu kita bisa melayani, bagela, i bas keluarganta. Enggo nge nyaman anggota jabu e lewat pelayanan kita, suami, istri, anak kita, apakah sudah nyaman dengan pelayanan yang kita berikan? Ola kari terlalu sibuk kita melayani i darat, rumah lanai siban ratur, bagem kira-kira, umpamana man bantalah pernanden, man banta Moria. Erkiteken alasenta kita sibuk i luar melayani, rumah e pe lanai ratur, lanai isapui mbau bagela, murdai. Enda lang nge bo kataken jabu si tutus melayani. Karna di jabu si tutus melayani bukan hanya keluar dia bisa melayani, tapi jabuna e lebe iselamatkenna bage. Jabuna e pe harus jadi jabu pasu-pasu. Ola kari tengah-tengah jabu pe rusur nge kita rubat ras pasangenta, rusur rubat ras anggota jabunta. Bagaimana kita bisa melayani keluar? E maka bas jabu nge lebe. Kita suami istri damai, tentram, dengan anak-anak juga tentram, baru kita bisa keluar. Langa di rumah pe lanai bo cocok, bagaimana kita bisa tutus melayani ku darat? Adi rumah pe labo lit dukungen, pasangenta, suami atau istri, teridah kap i bas darat ah. Labo banci mejile pelayanenta adina la lit dukungen suami atau istri kita. E maka perlu kal dukungen anggota jabu e, itu sangat menentukan baik tidaknya, berhasil tidaknya satu pelayanan. Bukan hanya melayani. I bas pekerjaan pe bage ka. Dahndu lit pepatah katakenna, ya, di balik kesuksesan suami itu, ya, ada memang istri yang tangguh, istri yang sabar me bage, istri yang baik dan bijak. Jadi labo i bas pelayanan saja perlu dukungan suami atau istri supaya pelayanan itu bagus, termasuk i bas dahin pe. I bas karir, bagaimana bisa karir pasangan kita itu bisa baik, bisa bagus? Itu harus ada dukungan dari anggota jabu e. E maka ngelai enda labo saja i bas gereja, termasuk i bas dahin pe. Di mana pekerjaan kita, itu adalah pelayanan kita. E maka tutuslah kita i bas ndahiken dahinta. Ketika kita tutus ndahiken dahinta, enggo kap kita e ikataken tutus i bas ngelai. Sebab ngelai enda labo saja i bas ruang lingkup gereja, tapi termasuk pe i bas pendahinta. Di mana kita bekerja, jadilah kita menjadi pekerja yang tutus, pekerja yang bertanggung jawab. E maka jabu si tutus ngelai nina enda, ersada arih, nande bapa ras anak-anak untuk memajukan keluarga e sehingga seperti Saul, mendapatkan keberhasilan, janah jelma si deban pe si natap-natap malem atena erkiteken si mimpin ia e pe jabuna menjadi jabu percontohan. La ka kari kita kakapndu tutus melayani ninta me bage. Pasangenta pe langa terbabata ku gereja. Keluarganta, anak-anakta pe labo terbabanta. Janah jabunta e rusur rubat, jabunta e labo dame-dame, uga ninta banci bersaksi kepada orang lain. Uga ninta banci tutus ngelai adi bas jabu e pe labo lit ketentramen. Apalagi kita hamba Tuhan me bage. Maka dukungan suami, istri, dan anak-anak itu sangat dibutuhkan. Jabu si tutus ngelai. Jadikenlah jabuta enda tutus ngelai. Tutus i bas ndahiken dahin Tuhan, tutus i bas ndahiken dahin si mehuli, tutus i bas pekerjaan-pekerjaan. Ketutusenta e banci kap ilihat alu uga kita, banci kataken ketutusenta e banci inehen alu prestasinta. Contohna, adi tutus kita i bas sada-sada dahin, labo kap mungkin bage lalap je, jabatenta sampe kita pensiun. Kalau kita tutus, kalau kita jujur, kalau kita baik, pasti ada peningkatan dong begitu ya. Pasti lit peningkatan. Kenapa? Karena orang lain kan melihat. Bage pe ya, atasan kita juga akan melihat, i bas dunia sekuler lah kataken kami ya. Kalau kita tutus, bertanggung jawab, ya pasti ada selalu peningkatan-peningkatan bage. Karena sekarang kan orang yang mencari orang-orang yang bertanggung jawab, me bage. Kalau kita lihat di dalam dunia sekuler lah ninta kataken me bage. I bas gereja enda pe perlu kal memang ya orang-orang yang tutus. Labo kalak si pentar si perlu kal melayani. Tapi kalak si tutus ras si ertanggung jawab. E maka la persennya aja jadi tutus, tapi termasuk jabuna e pe jadi tutus, pasangannya. E makana suami, istri, anak-anak harus didukung memang bage. Harus ada yang mendukung. Nah, jadi kita bisa melihat di sini, ya, Saul memang, ya, didukung oleh keluarganya. Maka kita pe bage kam. Mari kita saling mendukung. La saja jabu serayan Tuhan, tapi termasuk pe ngawan ni perpulungen. Jadikenlah jabunta e menjadi jabu si tutus. Sepengodak, sepengole, ersada arih kita. I bas kita ngelai i rumah Tuhan. I bas kita ngelai i bas dahinta. Makana i japa pe kita ringan, ya. I kuta, i kota, ya, mari dage sibenaken i bas jabunta nari jabu si tutus, ngelai. Ertina, adi bas jabu e pe dahndu nggit nge rusur nokoh antara suami ras istri, uga nina banci jujur di luar daripada jabuna. Adi bas jabu e pe rusur nge ia rubat, uga nina banci maba kedamen ku bas jelma si nterem. Itulah gambaran dari jabuna, maka perlu kal, ya, i tengah-tengah jabu e ciptaken kedamaian, i tengah-tengah jabu e ciptaken keharmonisan, adi bas jabu e damai, jabu e harmonis, otomatis ketika dia keluar, dia tidak akan suka dengan keributan-keributan. Yang dia suka adalah keharmonisan, dia suka adalah kedamaian. Maka man banta pe orang tua, jangan ciptakan kekerasan kepada anak ketika kita mendidik dia. Engkai, gelah galang denggo anak e, bagus psikologinya. Dia tidak menjadi orang yang temperamen. Dia tidak menjadi orang yang suka marah. Dia tidak menjadi orang yang mudah tersinggung. La ia menjadi orang yang suka menyakiti. Maka ciptakanlah kehangatan, kedamaian, keharmonisan bagi anak-anak ketika kita mendidik dia, agar ketika dia dewasa, ketika dia bekerja nanti, dia tidak suka menyakiti orang lain, tetapi dia bisa bekerja sama, menjadi rekan yang baik bagi orang lain. Maka perlu kal jabu si tutus ngelai nina ndai, kita i tengah-tengah jabu selaku orang tua, nande ras bapa, mari pe kita, i bas ngelai, i bas melayani anak-anak kita, ciptakanlah suasana aman kepada anak-anak kita i bas kita mendidik ras membesarkan dia. Bage pe i tengah-tengah jabu sebagai suami dan istri, sidukung pasangan kita ketika dia menjadi seorang pelayan. Ketika dia memang bekerja, kita dukung pekerjaannya. Sebagai anggota perpulungen pe kita harus kepeken jabunta jadi jabu si tutus ngelai. Tapi sebelum si e, jabuntalah selaku serayan Tuhan. Kita harus menjadi contoh yang baik. Artina, kiniersadanta, keharmonisan kita, e perlu kal sicidahken man jelma si nterem. Ola ka kari kita ka da dingen si ngelai, kita ka rusur man oratanken jabunta, bage me kira-kira. Tapi biarlah jabu kita sebagai hamba-hamba Tuhan bisa menjadi contoh, bisa menjadi teladan. La man rananken nakin gelak Karo, ertina jabunta e harmonis, jabunta e lit i je biak, saling mendukung satu dengan yang lainnya, bage pe tetap tutus kita i bas melayani. Percayalah kita, adi jabunta e enggo tutus ngelai, Tuhan pasti memberikan berkat-berkat yang melimpah bagi kita. Berkat e labo sen saja, tapi banyak berkat-berkat yang Tuhan sediakan, si la terukuri kita, pasti ibereken Tuhan man banta. Si pentingna, tutuslah i bas melayani, tutuslah i bas pekerjaan, tutuslah kita i bas ndahiken dahin Tuhan, karena Tuhan pasti memperhitungkan apa yang kita lakukan dan kerjakan. Amin.